lamsogo khajani dakuktai bukuk songno phaiji chengalamba kathani kok tangsa tangnai khnalainai mathai sima kotoma kahamni chapter 5 verse 33 ni simi 37 oro kok bokrok sijak tongo smai tangmani kok phaiji hinke jeng khnalainai nung smai ta tangdi tamokhe kaitoni thani smai tangma haino khlaidi hinei agini bororok sajakmani o kokno norok khnakha phiaba ang norokno o kok sawo norok kok rupuru smai ta tangdi sukno hani mungui ta tangdi abo kaitoni achuk thai hanoro mui buya abo bini yakung bok sajaknai Jerusalemni mungui buya abo bugra kotorokni taun nini khorokno ro muibo smai ta tangdi tamni hinke bokhnai teng sano phano nung kufurbo khlai manya kosombo khlai manya in hinke in hindi inhi hinke inhi hindi aboni silai bara engke abo soitani aroni ongkhormase elamba kathani kokhanamani joto khanai tongnai takuktai bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.